Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хаптаҕайдаах комбикорм собуоту 15 сыл устата үлэлээтэ. Быйыл Хаптаҕай нэһилиэгиттэн уопсайа 70 эдэр киһи бу собуокка үлэлээбэт. Үлэлээбит эбит буоллаҕына, бу дьон сэрэтии сурук тутан үлэтэ суох хааллылар. 15 сыл анараа өттүгэр 2001 сыллаахха Хаптаҕай нэһилиэгэр бурдугу оҥорон таһаарар улахан промышленнай комбикормовай собуот аһыллан үлэтин саҕалаабыта. Сылга ортотунан 20 тыһыынча туонна уотурбаны оҥорор кыахтаах собуот үлэлээбит сылларыгар Икки төгүл 15-тии тыһыынча туоннаны оҥоро сылдьыбыттаах. Үксүгэр 10 тыһыынча туонна иһинэн сүөһү, сибиинньэ, куурусса бурдугун оҥорон таһааран кэлбитэ. Кэлиҥҥи сылларга собуот государственнай сакаас суоҕунан финансовай туруга мөлтөөн, быйылгы сылга банкротка баран үлэтэ тохтоон, күн бүгүн собуот сабыллан турар. Тоһобуоппут 2001 сылтан ити үлэлиэн тухары постоянно иккилии үстүү сыл үлэлии-үлэлии наар баннык ыарахан финансовай состояние киирэн туохпут балаһыанньабыт ыараан Дальше банкрот баран отон үс-түөрт төгүл мин өйдүүбүнэн бараартыбыт. Ол аайыттан тэрилтэтэ тэрилтэ сыһаран истилэр. Онтон түбүттэн кыайан өрүттүбэтибит. Аны иккис сүрүн кыһалҕанан собуот территориятыгар баар Эляковка микрорайонугар собуокка үлэлээбит 25 ыал олорор дьиэлэрин электроуот линията собуокка быһа холбонон турбута. Онуоха собуот уокка улахан иэстээҕинэн уоттара арахсар кутталламмыта. Биһиэхэ центральные электрические сети Якутскэнерго Иннэ утары баранта биһиэхэ бу үс сылга биһиги кинилэри кытта договор намерение оҥорсубуппут 2 600 курдук. Онно подстанция 112 киловаттаах уонна 25 киһиэхэ саҥа остуолба уонна саҥа линия тардыллыахтаах. Хаптаҕайдааҕы комбикормовай суот үлэтэ тохтообута Хаптаҕай нэһилиэгин олоҕор-дьаһаҕар улахан охсууну аҕалан, 70 киһи үлэтэ суох хаалбыта ыарахан балаһыанньаны үөскэттэ. Мантан үгүстэрэ элбэх оҕолоох ыаллар. Биһиги правительствобыт, быһыт хаһаайыстыбата министерствота сөптөөх дьаһалы ылыа диэммит сүрдээҕин эрэнэбит. Онон бу кыһалҕа сотору кэминэн быһаарылларыгар үлэтэ суох хаалбыт собуот үлэһиттэрэ уонна Хаптаҕай олохтоохторо эрэнэ күүтэллэр. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.